Kau jangan pulang. Aman, aman. Woi. Apa? Apa? Aman, apa? Urang ado rumah, tenang lah, tenang lah. Mana Asyik? Hah? Asyik. Weh, speaker lah. Speaker lah. Tak usah lah. Weh, batua je lah. Buliah tahu lah bukti maliang kan? Antah lah, ado bukti maliang. Lah. Apo lo kunci ah? Kunci ko. Lah, kapitan ko. Hai lah. Tu barang bukti tu. Lah. Oh, tu lah. Tapi kok maliang, weh? Eh, iya. Apo gadang ah? Oh. Hamil lah. Ah, batua, Cik, eh. Suruah jauah, pan lah. Kapitan nak apo tu, ah? Kama ko? Nak rancak saketek. Wah, bisa lah. Wah, tu lah. Apo? Ko apo? Ko apo, ya? Ya, ini ilang lai ko. Hah? Ilang lai ko. Eh, isi di. Batua je. Batua, Lek? Ya. Entah ko. Ka filter saketek ah. Hah? Ka filter. Filter apo? Dua, dua, tiga. Lah, ka filter rancak ko. Lain lah. Ko budak-budak anjiang tu lah ko. Indak ado lah. Wih, tu. Wih. Oh, ya, ya. Wah, tapi macam tu mah. Mantap. Wih, bagusnyo, Pi. Oke, sip. Wih, saman mah. Wih, ado urang mah. Rancak lah. Wih, ado apo? Oh, tigo, tigo. Cak juo mah. Lumayan tu dijua. Wih, urang tadi ya. Oh. Siapo ko? Asia? Siapo ko? Asia? Asia? Hah? Asia?